Чоокта чаа бис юбилейлиг концертивисти эрттирген бис. Ханам чон база ону эки үнелеп турар. Бис ам 40 чыл болгаш чыглып келгеш, ам бо дем ол юбилейлиг концерттиң соонда база улаштыр ажылдаар бис. Ол дээрге ам база-ла төлевилелдер. Моон мурнунда болза ам мен бодум база ол 2004 чылдан эгелээш-ле ындыг төлевилелдерни кылып турган мен. «Хөндөк» деп студия ажыдыпкаш, база ынчан ортам «Тываның сылдыстары» деп төлевилел, оон база артистер база үнген, аныяк артистер Тывада билдингир апарган. Ооң соонда 2009 чылда «Ийи сылдыс» деп төлевилел база турган. Ол-даа ынчан ам билдингир артистер биле билдингир политиктер, сайгарлыкчыларны киириштирип турган. Оон 2010 чылда болза база бир төлевилел, ол дээрге «Суперстар», ол дээрге 80 чылдар үезинде, 70 чылдар үезинде диңмиттелип турган сылдыстарның дугайында шак төлевилел. Шак бо төлевилелдиң ужур-утказы болза ам ырлаар күзелдиг улустарны бис чыггаштың болза ам, «Азия-Төл» бөлүктүң дем ол репертуарындан, оон мээң бодумнуң-даа чоргааттырар ырларымның репертуарын ол улуска болза ам үн аайы-биле таарыштыр шилээштиң болза ам, бир ай дургузунда улусту өөредир бис аан. Ол ам студияга ол болза ам ол ырларны берип кааштың, распевкалап, ооң соонда ол ырларны хүннү кээп, орта микрофонга ырлажып ап турар шак мындыг байдалды тургузар бис. Мен бодаарымга, черле түңнел турар, бисте черле шупту улустар эки ырлаар, кижи бүрүзү бодунуу-биле. Чаа, азы бодаарымга, түңнелди дөмей-ле болза чонче үндүрүп, ол ам чок болза концерт үндүрер бис, чок болза дем бо дем улусту чогаадылга бажыңынга азы театрга-даа болза, ооң соонда ханам сөөлгү демдиг байырлалдарга уткуштур болза ам, бистиң аныяк артистерни шак ындыг банкетный залдарга, рестораннарга база шак ындыг хевирлиг дыштанылга кежээлерниң концерттерин эрттирип турар болгай.